Puilano chini media friends rokno hambai rwo. Chwng tini TTAADC hapangni bwkhaktwi eba TTAADC hapangni IC bedekni bwkhaktwi kaisa awaimung. Chini o awaimungo phai manchakjak tongo chini TTAADC hapangni additional CEO, tei chini EO admin, tei chini IC department ni principal officer. Belai kheno khatung khachukni bisingtwi chwng taklaibo haino hai thanai bisini hai World Indigenous Day tei 15 August tei chini Maharaja Bir Bikramni achaima sal tei chini ADC Foundation Day bo chwng program palaina thangwi tongo bwskango. Puilano chwng 9th August o chwng World Indigenous Day chwng palaijaknai. Aboni yagulo 15 August palaijaknai. Aboni yagulo 19th August o chini Maharaja Bir Bikramni birthday, obo palaijaknai. Aboni yagulo chini 23rd August, abo bo chwng ADC Foundation Day, obo bo chwng palaijaknai. Aboni bagwi chwng joto lukurokno chwng kha bai chwng kha kaham yapharo, tei chwng kha bai lamsogo. Phainai chini 9th August phungni 9ta tangphuru simi chwng chini siri sitini chini kanmung chunmung, chini sumui, mwsamung rwchapmung bai khlaiwi chwng lamao chwng himboto himmani bisingtwi chwng Indigenous Day palaijaknai. Aboni yagulo chwng Nowai Auditorium o thangwi chwng haino hai chwng program kotor khlai chwng palainai. Bo jagani simi tei himboto. Chwng Dukmali hatini bwkhaktwi simi chwng yaktwi himwi agwi chwng Nowai Auditorium phainai. Tei adino chwng belai kheno program kotor khlaino chwng chini lukurok bai pal baksa khlai chwng adino chini World Indigenous Day chwng celebrate khlai lainai. Abo celebrate khainani hwnkhe student rok bai ya khainai? Student bo tongnai, tei chini joto lukurok bo tongnai. Chwng joto pal baksa khlai chini office ni staff rok joto mililaino chwng adino celebrate khlai. Ebang yang office rok Joto office staff tongnai. Bwswk rok borok rok tei yang Chwng target khlaima khe chwng 2000 o hai rok public bai ako mili chini student bo mili ako chwng khlaima. Jeno chini je chini siri sitini chini rwchapmung, mwsamung, sumung tei chini tak borokni chini kanmung chumung twi bo chwng adino chwng naithothok khlai chwng palailainai. Tei chini TTAADC hapangni bwkhaktwi belai kheno kaham initiative nana tongo. Chwng adino chwng kwbangma chini hodani bisingrogo je borom manwi phainai chini dophani mwkhang chwngsari tubunai chini athukirirok wngthung, chini dophani sengkrakrok eba chini je athukirirok wngthung borom twibo chwng kaisa chini sokai yapharmung pandao chwng narwkjaknai. Sudu Khumulwng Chwng centrally chwng chini TTAADC hapang bwkhaktwi chwng Khumulwngo chwng palailaijaknai tei kami kami amchai tei kwbangma chwng omo hai palailainai. Abo hai. Jotono jani jani area o chwng palailainai. Abo no karwibo chwng centrally chwng chini TTAADC hapangni bwkhaktwi chwng chini Khumulwngo chwng palailainai. Chini o jaga o guest o tongnai no chini o TTAADC hapangno je chalogwi tongnai tei chini adino chini je guest je phainai, abono chwng tini bisingo chwng final khai, nokni bisingo chwng aimung yapharnai. Tini to chwng naidi, o month chwng charta program kotor kotor khainai thangwi tongo. Aboni bisingo chwng kaham kaham initiative chwng nai tongo. Tei bwskangni je program rogo bo, o program karwibo chwng program o tamo tamo chwng je bwtang narwkjaknai, aborok chwng chamani bisingtwi chwng norok bisingtwi chwng aimung yapharnai.